Oddio, ho perso il calzino, qua finisce come la sera della Dioce di Bamba, che figura di mer, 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 mer. Ciao! Buon piede del semolo! E anni che la festeggia! Sì, non è vero! Sì, non è vero! Sì, non è vero! Do you like Like some other man Do you like some other man? No! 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 Oddio, che faccio? Amore? Amore? Non è che hai visto il mio calzettone? Oddio, mi chiama? Saprà a succedere ancora? Lo sento Mi finisce come la Dianubilato Hai visto il cameriere? Oh, ma che gli hai fatto? Ma niente Mamma mia, fermati, zitta a non respirare, non ti muovere No, tu sei matta Poi non lo ammazzi, poveraccio Tieni Stai attenta E mi raccomando La prima notte di nozze Non aprire la bocca Non è che ti metti ad ansimare Al limite fai Così Ma non l'aprire Perché madonna Puzza Puzza Vai Vai Mangiatele tutte E' che Hai capito? Sì Scusi Scusi Hai visto il mio calzettone? Nooo Nooo Ma sei sicura che funziona? Stai tranquillo Vabbè Stai calma Vabbè Vabbè Sei pronta? Una Uno Due E tre E Ma E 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 Grazie.